Sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Aya imozi yake inali imene kuti pangano la iwo, pangano lao lili pa tsiku lomaliza, pangano lao lili tsiku lomaliza, koma tsiku lomaliza ndi tsiku lopsa kwambiri komanso lowawa. Awa anali maaya oyambirira kutsikira mtumiki Muhammad amene akufotokozera za aqida za imani, kuti anthuwo amudziwe Mulungu, adziwe zonse zokhuza Allah subhanahu wa ta'ala, amudziwe Mulungu zokhuza Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake mbiri za Mulungu subhanahu wa ta'ala, kuti Mulunguyo ndi wokutha kuposa china chilichonse. Anali akufotokozera anthu mmene Mulungu alili, kuti Mulunguyo ndi wokutha kuposa chani china chilichonsecho, ndipo palibe chimene chingakandike kwa ndani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mulunguyo ndi wamphamvu kuposa chani wina aliyesi. Ndi amaonesera anthu aja zimenezo poyambirira asanawuze za swala za zaka, anali akuwafotokozera mmene Mulungu alili, ndi kuwafotokozera zina zolumikizana ndi Mulungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ngati zokhuza angelo ake, atumiki ake, zokhuza mabuku ake amene adatumiza Mulungu subhanahu wa ta'ala kwa atumiki ake, zokhuza tsiku lomaliza, kuti mukamasewera choncho koma tukuli tsiku lomaliza. Ndipo tsiku limene lilopsa kwambiri, tsiku limene lilomwe lilowawasa kwambiri, lowawa kwambiri. Ndi zimene ziyazida akhazika mwa maswahaba anazimvetsetsa poyambirira asanawuze za swala. Ndi chisilamu khomo lolowera chisilamu timalowera pacha pa aqida, tikulowera pachani ndipo mtumiki Muhammad sosama ngati tumiki omalizira khomo loyamba limene adawalowesa maswahaba linali khomo la chanizo la aqida. Aqidayo kunali kwadziwisa za Allah subhanahu wa ta'ala mmene alili. Makolo olemekezeka Mulungu ndi opsa kwambiri. Mulungu ndi wachani? Wallahi aliyesa angoganizira mmene thupi yake limagwirira ntchito. Usiku tidagona mmene thupi limagwirira ntchito, pakali pano mmene thupi lathu likuyendera mmene limagwirira ntchito. Osati upita kutali, koma wekha ungodziganizira mmene thupi lako limagwirira ntchito, kuyang'ana kuchimene chikupangisa kuti mpaka ndiziona kuona mmene ndikuonerako kodi injini yake ili kuti, diso lochepa kanthu kochepa. Kungoziganizira zimenezo kuti kodi Mulungu alumikiza bwanji kuti ndizitha kuyang'ana mmene ndikuyang'aniramo. Kungoziganizira zimenezo uona kuopsa ndi kukula kwa ndani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kungoganizira mmene thupi lako likuyendera, thupilo kumatuluka thukuta, kumatuluka mamina, kumatuluka mkodzo, ndi zina zimene tikuzidziwa zoti zosiyana koma zikuchokera thupi lake liti. Munthu yakung'amba singapeza kuti iyi ndi banki ya mkodzo kapena kuti banki ya thukuta, koma zimene Mulungu akuzipanga thupi lathu ndilo Mulungu adalenga malengedwe opsa kwambiri. Ndi zinthu zokuti munthu kungoganizira zimenezi ungaone kuopsa kwa amene adapanga zimenezi. Chifukwa chilichonse chimene chili chodabwisa zimasonyeza kuti amene adapanga ndiwo chani, ndiwo odabwisa kwambiri. Tilimozi kuyankhula kwina kuti muzo kuti awa ndi akatundu, muone zimene amapanga, muone ntchito zawo. Nchifeke mpaka asogolera ena amanena kuti izisiyeni ntchito za majanga zichani. Chifukwa ntchito imachitira umboni iniyo mmene muliri, ineyo mmene ndayimira, inu mmene mwakhaliramo, imene ndi ntchito ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye muone kufikira tsiku la lero pamene dziko lapansi lapita pasogolo kumbali ya technology, koma palibe ndi mmodzi, kaya bungwe, kaya munthu, kaya kampani, kaya dziko limene lingakwanise kupanga dontho limodzi la magazi. Palibe ndi mmodzi. Koma zimenezo Mulungu akupanga madramu zambiri nthupimu, ndipo kwa Mulungu sizovuta. Koma palibe ndi mmodzi lero amene angakwanise dontho limodzi la chani, la magazi. Mmaso mmene muli madzi amene Mulungu adayika, kungoti madzi amene auma iwo osayang'ana chani, mpaka lero kuli artificial chani tears, oti nkumatira pang'ono watira, koma kungodusaso pang'ono za umaso. Pomwe za Mulunguzo nzokuti sizimauma zachikhalire, ndipo utayang'ana chotani kwambiri sizingatani. Ndipo ife sitimalingalira zokhazo kuti kodi zimenezi, komano anthu amene ali ndi vuto limene lero alipo tumbalayi muno, anthu amene ali ndi msozi ya chani ya artificial, nkumatira mmene pang'ono atira. Iwe amene aja ndi amene akudziwa value ya misozi imeneyi, imene kumayendesa chani zimenezo akupanga Mulungu amene ankhala masewera. Nchifake Mulungu malo ena akuna kuti wafi anfusikum afala tubsirun, osati muyang'ane kumapiri kumwamba thambo
zimene zili zazikulu zomwe zili kutali kwa inu, koma Mulungu aziyang'ana nokha kuzilingalira mmene thupi lanu likuyenda. Simungaone kuopsa kwa Mulungu. Asilamu olemekezeka, Mulungu subhanahu wa ta'ala utenga oyambirira kwa anthu ake umakhala owadziwitsa anthu za mmene iye alili, za imani, za aqida, kuti anthu amuziwe Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mulungu ndi opsa amene adakweza mtambo uja. Palibe lero dziko limene lilotuka kwambiri muzomu manga limene lamanga chomanga osati chifika ngati thambo, koma ankhale half kapena kota ya mmene Mulungu adatukulira thambo. Palibe amene angakwanise. Koma zimene Mulungu adapanga ndi liwu limodzi, kun, izo nkutani nkuchitika. Kungoti kun, zimene zikutani zimene zija zofunika kuti zikhazika mwa Islamu, zikhazika mwa munthu. Zikangokhazika zimene zija mwa munthu, ndi pamene sopano amakhala kuti akulandira Uislamu kudzera muchani, munjira yake. Zimene zikangokhazika mwa iweyo, ndiye kuti pamene posopano wautenga Uislamu kudzera muchani, choyambira kumuzi wa ndani na malenga. Mfundo imeneyi, kufunikira kwa mfundo imeneyi kudafika musazi ona kuti mpaka maswahaba adafotokoza. Maswahaba ngati Jundub ibn Abdullah, komaso Ibn Umar radiyallahu anhum, komaso Aisha radiyallahu anha adayankhula kuti ta'allamna al-imana qabla al-Qur'an. Ife timayamba, ife maswahaba a Muhammad sallallahu alaihi wasallam timayamba kupunzira imani, aqida, tisanapunzira chani kuwerenga Qur'an. Maswahaba adayankhula ziti kuti Uislamu wa ife system mmene imayendera kutengera kuyankhula kwa Allah, wa atul buyuta min abiwabiha. Chisilamu cha ife tidachirowa kuyamba kupunzira iman tisanalowaze chani Qur'an. Akutanthauza kuti maaya oyambiraja akatsika iwo amamva kaye utenga umene uli maayawo umene akufotokozeza Allah subhanahu wa ta'ala mbiri zake, umulungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuopsa kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Akuti zimene tikazimvetsesa kena kwendeti maloweza sopano maaya aja ikatsika, qul huwa Allahu ahadun Allahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akuti iwo amayamba sopano kumvesa utengawo asanaloweze qul huwa Allahu ahadun Allahu samad, ndiye iwo amayamba kaye kuuphunzira utenga uja, kumvesesa utenga uja kuti Mulungu ndi mmodzi yekha, sathandiza ndi wina aliyese, alibe so ubale ndi wina aliyese. Tsopano munthu kungoganizira kuti oteroyo ali bwanji, chifukwa milungu ya anzatuwa ili ndi azibale. Ngati mulungu wa Kristu uli ndi mulungu wawo ali ndi mayi, eti mulungu wawo ndi Yesu ali ndi chani, eti ndiye mulungu wa ifa kuti Allahu qul huwa Allahu ahadun, alibe ubale ndi wina aliyese, iye ndi wayeka. Allahu samad, Allahu samad ndiye kuti iye ndi wolunjikiridwa amene munga mulunjika pa china chilichonse, komanso mukamulunjika amakwanirisa chilichonse chimene munthu ukufuna. Iyeyo ndi amene ali odalilidwa, mukandaliranso akukwanirisani china chilichonsecho, ndipo samalephera mulungu ameneyo Allahu samad. Maswahaba kuti timamvesa kaye zimene zija mbiri za mulungu mmene mulungu alili, kena kuti kazimvesa ndiye timayamba sopano kuloweza sopano qul huwa Allahu ahad, kuloweza sopano chani mawu aja ta'allamna al-imana qabla al-Qur'an. Tinapunzira kaya iman kuti tinamvesesa za umulungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kupunzira aqida tisanaloweze maayawo. Mpaka Ibn Umar radiyallahu anhu ali limozi ndi matabiina, anthu amene anabwera pambuyo pa maswahaba mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataona zina zake zimene zidala kuika mwa matabiina kuti Uislamu wao sana ulowo kuzera pachani pakhomo, adayankhula mawu awawa kuti ife maswahaba a Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka achichepere mwa ife tinali tikupunzira kaya imani, mapunzira kaya aqida, kumudziwa mulungu, kumumvesesa mulungu subhanahu wa ta'ala, kumva mbiri za mulungu subhanahu wa ta'ala, kena kondeti mabwera subhanahu kuloweza maaya Qur'ani imene kulongosola ziti zimenezo, koma timayamba kaya kumvesa kaya chani umulungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kena kutika mvesa mmene mulungu alili kuopsa kwake mphamvu zake, ndiye timabwera kuloweza subhanahu mawu aja. Umu ndi mmene timapangira, ndiye anatsatiza kuna kuti pomwe inu akwayankhula tumatabiina atu, pomwe inu mukuyamba kaye kuloweza Qur'ani mulungu musanatani musanamudziwe, ndiye mungu othamangira kuwerenga Qur'ani kuyambira kumambiriro mpaka kumapeto, kungoyiwerenga osamva mmene zimene mulungu akulesa, zimene akuzuzula, zimene akufuna, osamva zimenezo, kumango werenga
ngati mmene munthu amawerengera tende owola kumango ntaya. Zimenezi Ibnu Umar sahaba wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawayankhula matabiina. Sobano tu matabiina ndi anthu abwino kwambiri pambuyo pa masahaba wa mtumiki Muhammad. Chifukwa mtumiki adanena kuti mu umma wa ine wonse, anthu aine wonse wondisatira ine, abwino kwambiri ndi anthu amene ali mu nthawi ya ineyo, amene ali masahaba wa mtumiki Muhammad. Kusatira pamene pa ubwino ndi matabiina osatira pambuyo pa iwo. Kusatira pamenepo amene azasatira pambuyo pa matabiina amene ali matabiina. Masenchures kapena ma generation angati? Atatu. Ibnu Umar ndiye akuizuzula generation number 2 kuti mukulakwitsa usilamu usimukulowa bwino. Mukuyamba kaye kuloweza maaya, kuloweza Qur'an aja koma musanamve zimene Mulungu akutani akuyankhula mawu. Ndipo Mungu owerenga ngati mmene amawerengera munthu kayatende wowola kungomwaza maharufu ngati mmene amamwazira munthu tende wowola. Akwayankhula matabiina kuti anatembenuza zinthu kapangidwe kake. Matabiina atu Ibnu Umar akanatipeza ifeyo anthu ako akamiza siku akublanta siku lale akanati bwana ndi uthenga umene uli ofunikira komanso omvesa chisoni eti odandaulisa ofunika munthu azilingalire Islamu. Tatsimikizana kunena kuti neema yakulu pa dunia ndi chani? Kukhala Islamu. Ndiye Uislamu teti tulowe kuzera pa chani? Komo lake. Uislamu amene afuna kuti akhale Islamu weni ayambe kaye kukhonza aqida. Amuziwe kaye ndani? Mulungu. Aliyense amene apanga zimenezo kumuziwa kaye Mulunguyo kuti Mulunguyo Allah ndi ndani, kena kumapanga zinazo azakhala utali pa Uislamu weni. Koposa amene angayambe kaye kumuziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala, zimene anthu ena zikuwakanika kuzikwanirisa kwa yezi zakhala zopepuka. Zimene anthu ena akukanika kuti azisiye kwa yezi zakhala zosavuta kutani kuzisiya. Asilamu olemekezeka, makolo olemekezeka, kulowa Uislamu kuzera pa khomo lake lomwe ndi aqida, kumuziwa kaye Allah subhanahu wa ta'ala, zili ndi maubwino ochuruka. Zili maubwino ubwino umodzi wake metafotokoza kuti chilichonse chimene Mulungu angalamule iweyo chimakhala chopepuka kuchitani kuchikwanirisa. Uislamu wako ngati wa ulowa utamuzuka ye Mulungu subhanahu mmene Allah aliri kuti Mulungu ndi waukali, Mulungu ndi wamphamvu, ndipo Mulungu watakonzekera tsiku limene aliyense akayimikane ndi Mulungu kumamufunsa pamaso. Ineyo ine Mulungu akandiyankhula palibe omasula pakatipa, tili awiri uli ndi Mulunguyo inuyonso. Ndipo akanena zilizonse zimene mwapanga usiku zija, zimene ndapanga ine usiku, zimene ndapanga zana, akayankhula unayima malo akuti umapanga zakuti chimozi kuyambira tsiku limene tinayamba kugwira ntchito Mulungu angena kumatembera zolemba. Mulungu akalongosola palibe pakati pa wina aliyense. Munthu wina aliyense amene ali ndi nzeru ankhala nzeru pang'ono kungokumbukira malo amenewa sangazirekere kupanga uchimo, sangazirekere kuti iyeyo azivula kupanga uhule zibambo kamene azimazimeza chukula masiku ano tuzafika pa option tukuchisira moto uhula umapanga paka mashehe omwe shehe akwete uganja. Inna lillahi wa inna ilaihi. So pano izekasokuonekera ku engine kumbuye zikhabwa koma zafika pati koma munthu atate alingalira kuti tsiku limene Mulungu ndikayimikane. Mulungu utosati ngero osati polisi. Ife timanjenjemera kungoyona ya polisi kudusa mu location yathu kaya ndi akupita kuti njenje uyuso wa polisi si ngelo. Ngelo mmodzi dunia ino angaiwononge lipenga lizaimbidwa ndangelo anga mmodzi Israfilu dunia yonse kutani. Uyutu ndi Mulungu amene adalenga chilichonse, ameneyo nkukayimikana pamaso ndiye Allah subhanahu. Tsiku lomaliza kuona kuti tsiku lakuti udavula chile lakuti rest house yakuti hotelo yakuti lodge yakuti uli ndi wakuti umathandauza chiyani? Tsiku lakuti unatenga chakuti kupanga zakuti, tsiku lakuti zimenezo munthu kuzigalingalira yoweka utuka misozi muje ni masomo kungolingalira malo amenewa za uchimo zimene anthu ene zikuwavuta kuti asiye zimapeka kusiya. Cho ukulilingalira chani? Kungokumbukira za mmene jahannama ikanyambitire kwa nyambita anthu. Iyo kungokumbukira zimenezo swala imene ikuvuta kunkoma kwa blanket osa kumva kuti kuli tsiku limene likakhala opsya kwambiri, tsiku limene anthu akaone maonaona pa bwalo la kiyama limene kutalika kwake tsiku limozi kutalika ngati 50,000 years. Amene anachita utambwali
chilango chikakhala chili pa iye nthawi yonseyi ku jahannama asandakalowe. Kungokumbukira zimenezo tulo balala yokupita kusubwe. Koma kuliza mkonono adana itachitika ulibe vuto lina lililonse chifoti sukudziwa za tsiku lomaliza. Sukumudziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala amene adawadidimula china Firauna ndi azizao nkhani zodziwika. Choncho ubwino oiziwa kaya aqida kumene kuli kumudziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Machimo amene atikakamira chifoti atikakamilatu kutika kamila maulalika apelekera chotani kupereka maulalika mwakwanira kwa maofisi osasani mundu hijabu kuno yabwino bwino koma ndi mfiti zimene zochulika kuchani kuchisilamu. Iweyo ukangokumbula tsiku limeneli iwe sungapange ziti zimenezo. Ndiye ubwino odziwa omudziwa kale Allah subhanahu wa ta'ala mmene Mulungu alili malamulo amene akuvuta kwakwaniritsawa amapepuka kwa iweyo chifukwa umakumbukira za tsiku lomaliza, umamuona iye Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ankaso kumona ndi maso koma chithunzithunzi umamudziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala, umamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye zimakuthandizira ukamudziwa choyamba Mulungu subhanahu wa ta'ala. Malamulo amene ena akwakanika kwakwaniritsa kwa iwe amakhala utani opepuka. Zoyipa zimene anthu ena zikwakanika kuzisiya kwa izi zimakhala zotani zopepuka. Ukamudziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala zimakupepukira kusiya machimo. Maswahaba amene anamudziwa Mulungu metafuta kuza choembe chinali chimenecho anali zidako kwambiri alu yanali okumwa mowa. Maswahaba anali akumwa mowa ndipo Qur'ani matsika maswali mpaka anali akuswali swala zina muwasa natani asana walesi chifo mowa anauzolowera kwambiri mpaka Mulungu sana afikire kamozi kuti musiye mowa chifo anatani anazolowera. Koma aya yomaliza kulesa mowa itangotsika anthu opereka uthenga kuti kwatsika aya amapeza maswahaba ataunjika na malo ena akumwa manga timene amapangira amowawa ataunjika na malo otero nkubwera munthu kwatsika aya kuti izizi ndi haramu. Swahaba wokuti wagwira chikhokapo ya mowa iyasaba pang'ono kuti ifike palilime pa mulomo pa kapena gunda mulomo kungomva zimenezo amataya kotero chifukwa kuti olesayo amatani amamudziwa. Olesayo akumudziwa kuti olesayo tisibambo anga za mayi anga olesayo tu safana ndi wina aliyese akati alange safana ndi wina aliyese ndi opya kwambiri amene anandilenga ineyo kuchokera posachokera kuchina chilichonse. Olesa ndi amene ali ndi kuthekera kwina kulikonse pamene ndayimapa angandisandutsa chilichonse. Kungomva zimene kuti Mulungu akumudziwa ali ndi aqida amataya koteroko. Ndipo akunena kuti itatsika aya imeneyo m'Madina muda atayidwa mowa mpaka malo ena mowa umachita kuyenda ngati kuti kagwa kachani kamvula kutaya kumene zinali zopepuka. Kwa hiyo chivyo kuti analija atamudziwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Maswahaba ada kwapulidwa ndipo ambiri ada alumala pa nkhondo ya Uhud amenamijiro kumbiri mamushirikuna. Koma nkhondo ya Uhud itatha kummawa kwache Mulungu adalamula kuti mupite malo akuti mukakumane sondadi anachi akufuna kuti abwerere. Maswahaba amapita ku nkhondo atavulala osati kuvulala ngati kwa lero tu kuvulala akuyankhula maswahaba ena awiri munthu ndi mbale wake kuti uthenga umene udatipeza ineyo ndi mchimwene wanga titavulala mwazulo ku nkhondo ya Uhud mchimwene wanga akandika kuyenda titangomva kuti Mulungu akutira mwa tipiteso ku nkhondo tifike malo ena ake amene adanaja kufuna kuti abwerereso atimenyeso ndidanyamuka ine ndi mbale wanga ndipo unali mtunda wa pafupi 12 kilometers chifoti anali atavulala mbale wangayo ndiye timayenda ineso ndavulala osati tuvulala kwanga tikhaso kumunda kuvula zikwanje akuti timayenda kupita kumene kuja kumene kuli adani kumene Mulungu adatuza kuti tipita limodzi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam timayenda pang'ono ni kumunyamula mbale wanga uja kusana kuyenda kenako kumusiya pena pake kumusisa kuti aende pang'ono ndipume kena kumunyamula so timapanga choncho pakafika kumalo kuja anthu akupita kuti akamenyane ndi adani koma atavulala ali choncho zimene zimali bikisa zonsezi chifukwa mamuzi wandani Mulungu subhanahu kuti akulamula ndi ndani. Koma ife kungoti takhuta kwambiri tsiku limenero lelo nepele kuswali lutumbu yetu tende chitumbo yalo lutumbu tende mmene mimba ikupangira sindikakwanisa kuswali akuti akhuta osati tu amadiyese ena amadi ndani oka menda topera apa sindikaswali akutopa kuti anali ku office anali busy mpakusiya swala akuti atopa kuti ku office ndikulimapo menda topera apa sindikaswali olo Mulungu akudziwa akuzowa kuti chani akuti olo Mulungu akuzowa kuti ndatopa ndinali kumunda sindikaswaliso. Izi zonsezo Mulungu sitikutani sitikumudziwa.
choncho usilamu amene afuna ta silamu akale silamu weni ndipo tikulimbikisana zimenezo tiyambeke tamuziwa ndani ndi ubwino oyamba ndi aqida iman malamulo amapepuka kwa iweyo kwa iwe malamulo matani kwasiya kapena kwakwanirisa kwasiya zimene Mulungu akulesa kapena kukwanirisa zimene Mulungu akutani akulamula ukayamba chisilamu chako ndi aqida ukachilowa chisilamu kuzera pa aqida kumuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kunja kunosuma wana wamphamvu wina aliyesa kupatwa ndani nanga alipo ai osati tu kuona kwake kwa maso koma kuona kumujani kwa muntima osati so kuona kwa pakamwa kunguti aizoona wakulu ndi Mulungu ai koma kuona kwa muntima mtima nkutsimikiza kuti kulibe wamphamvu kuposa ndani ndipo zimene zikakhazikika iweyo pa banja lako sungapite kwa asinga kukatenga konda ine kuti amuna anga akhazikike chifoti iweyo ukumuzo muti wamphamvu zonse uyuyu ndi wamphamvu kunkoka mwamuna wanga kumusintha kuti andikonde ine kuposa wina aliyese ndingo lunjika kwa ndani ambuye Mulungu amene mudawalenga amuna angawa ine kulibe ndipo sitimbadziwana palibe ubale chifukana ndikotana akana kamba laka ndikotangati amene mudawalenga amenewa nkwakankhira kwa ine ndisakuadziwa asintheni mtima wa andikonde ine tikhali mozi ndi banja labwino amene akumuzo muti wakutha china chicho so mphamvu kupanga zimenezo amapanga ziti ndipo amapanga moona mtima sungapiteso kuti andi kwa sing'anga upita bwanji kwa sing'anga andi asing'anga ambiri amene amapereka konda ina makala chizimayi nkhalamba lero mpaka asika naso alipo apereka mankhwala chani eti akonda ine ambiri amene amapereka mankhwala akonda ine azimayi amakati opanda mabanja ambiri amakati opanda cha mabanja tsopano opanda apereke eti zingosonyezera kuti opitayo Mulungu sakutani sakumuziwa nayenso opereka ngati ali Islamu Mulungu sakutaniso upita bwanji kwa munthu zako ngati iweyo Yesu akusaukira zosaukira alibe so banja ndithandize ndikhali ndi chani banja likalimbe inu osapita kwa Mulungu amene adalenga amene kungoyankhula ambuye Mulungu awawa mudawalenga inuyo ngati mmene mudawalengera awawa inu nokha asintheni nokhaso amene akhale ndi ine amene ine andikonde mbali naso iweso ukukhonza chifo zoona zake zoona kuti aliyesa amene ali ndi mwamuna oyipa aziyangani mwini wake azaonaso kuti iyeso ndi oyipa aliyesa amene ali ndi mkazi oyipa aziyangani mwini wake so aliso ndi chaniso chifo Mulungu samala kuti nyasi ikhale ndi Mulungu samala kuti nyasi ikhale ndi choyera sizimatheka unless kuti zosowa Mulungu amafuna kena akake ngati mayesero koma nthawi zambiri mene adayankhula Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an surati Nur al-khabithuna lil-khabithat kuti oyipa timalumikiza ndi oyipa onyasa timalumikiza ndi otani onyasa abambo hule amayiso makhala hule ndiye wina umathamangira wina kuthamangira kuti ndiye iweyo hule ukumenyana ndi mahule azinzako amene akuyenda ndi nani ndi mwamuna wako ndi mmene Mulungu amatani koma muzonsezo ukukhonza zimenezo mulunjika Mulungu subhanahu wa ta'ala azimayi olemekezeka ambuye Mulungu amene mudawalenga amenewa mudawapasa miyendo iwiri mudawapasa milomo iwiri lilime kufotokoza mmene ali ambuye Mulungu amene mudapanga zakuti asintheni amene akhale amuna anga ondikonda ineyo mbali yakutani ndi duwa yayikulu mawu akulu kwambiri sakusaukira upeleka 10,000 sakusaukira 1,000 ndi mawu akulu komanso mukulunjika kwa amene adamulenga ndani nanga amene mukwalunjika ndi amene adawalenga baba izi amapanga munthu amene akumuziwa ndani Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalunjike kwa abusa adwala ambuye Mulungu amene mudandilenga ineyo kundipasa magazi usintheni moyo wangawo ubwerere mchimake ndikhale wabwino ukutenga mankhwala ena amene alovomerezekawo koma sungalunjike kwa ndaniso kwa abusa amene amalunjika kupita kwa azibusa ndiye kuti Mulungu sakutani ndi usilamu wake wongothamangira kuvala hijabu ndi chikofia Mulungu asana tani ndi umene amakagwada kwa abusa koma hijabu ili kuti ili kumutuko asilamu olemekezeka Mulungu ndi wamphamvu ndi wokutha ndipo Mulungu ali ndi china chilichonse chimene ndi mungakhumbe kwangu osala kuti ine mumfotokozere ndani koma mukamafotokoza mtima muzitaniso zikhazikike ine ndikukutsimikizirani kulumbira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala kuti chilichonse chimene mungafuna kwa Mulungu akukwanirisirani koma choyambirira chachikulu mumuziwa ndani ndipo mtima wanu uvomereze ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala
sizi kufunika china chili chose ai kungofotozera Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akukwanirisirani china chili chosecho. Ndiye muntu amene ali ndi aqida yabwino, amene wala mu Islamu ndi aqida yabwino, ama mukonda Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ama mukonda ndani? Ama mukonda Mulungu. Ibrahim alayhi salam ada mukonda Mulungu kuposa bambo wake Maya akiposa wina aliyesi. Mpaka ada wala kuti thupi lake lipite pa moto chifukwa cha ndani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam chifukwa cha anamuzi wa Mulungu subhanahu. Chisilamu cho analo ndi chani? Ndi aqida. Ada alolela kuti thupi la Ibrahima kuti lilowa pa moto chifukwa cha ndani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo palibe chonyadisa pa dziko lapasi choposa kuvulala chifukwa cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Asalamu alemekezeka wallahi. Maswahaba ngati amanyadira pa moyo wao nkukhala ndibala lote adavulala kunkhondo chifukwa cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndizonyadisa. Munthu mapezeka kuti udalumala unago kupita kuzikiti zonyadisa kwambiri. Kuti ambuye Mulungu chifukwa ndi chimene mukaonesa siku lomaliza. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwalira pa nkhondo ya Uhud, Hamza bin Abdul Muttalib amene anali uncle wake mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataphedwa, anachita kuphedwa, ataphedwa pa nkhondo mende nkhondo ijayata. Mtumiki afuna sopano atolere mitembo ya asilamu kuti akaike akwirirete. Anakapeza mtembo wa uncle wake amene ali Hamza bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Ndipo mtumiki atafika pajapa adapeza kuti mtembo wa Hamza ataphedwa, ananchosa khutu mphuno kunchosa ziwalo zina ndi zina. Mtumiki atafika adakwesa nsozi kulira kuti mbale wao amwalira, uncle wake amwalira. Swahaba amene anali wamphamvu, sirikali wankulu, Asadullah kango wa Allah subhanahu wa ta'ala, watitiza dini ya Allah. Koma azimayo lemekezeka tamvani mawu amene adayankhula mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki adanena kuti kupanda Sofia amene ali achemwali ao Hamza. Chifukwa Sofia wa mtumiki ndi anti ake, ndiye kuti Hamza ndi achemwali andani Sofia. Mtumiki adanena kuti kupanda Sofia komanso kupanda kuopera kuti asilamu ena azazitenga zimenezo ngati sunna. Kupanda kuopera ziwirizi nkanasi ya mtembo wa Hamza pa ntunda chonchi mene uliliu, ndipo uvunde kena kuzibwere mbalame nde zidye zitolotole nyama yake yose ya Hamza zigawane, kuti siku lomaliza Hamza akatuluke mimba za mbalame zosiyana kukatuluke pa bwalo la kiyama Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki akuthandiza chani? Akuthandiza kuti chinthu chonyadisa kwambiri siku lomaliza iweyo nkukatulukira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala uli ndi chilema china chake, uli ndi kavuto kana pa thupi, kuonesa kuti kachilema kameneko vutolo udalipeza mujirendani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mtumiki akukhumba kuopa kuti Sofia mwina angaone kuti akodi pamene papa mchimwene wanga angosidwa choncho, ndi kuti zimukhuza mu mtima makamaona mtembo wake kuti wambale wake ukuvunda pa ntunda. Komanso kuti asilamu ena angazapanga kusogoloko akutupanda zimenezo kana usiya mtembo umenewo kuti Hamza siku lomaliza akatuluke kuchokera mimba za mbalame zosiyana umene ukakhala ulemerero wa tsiku la chani? Asilamu alemekezeka, asilamu wanzeru azikhumba kuti pa dunia pano asana choke akhale ndi china chake chimene akaonesa kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mbuye Mulungu ichida achitika munjira yanu. Nchifeke muona kuti inuyo ngati maucheni mavuto zibalima zimene anthu amapeza kuzera mu ntchito zabwino, zimene zikathandizira kupereka ulemere kwa munthu tsiku la chani lomaliza. Nchifeke munthu amene waphedwa ku nkhondo akuti asasambisidwe, kuti magazi ajakakale zizindiko zoti anaphedwa munjira chani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amene wamwalira kuchani ku haji azavekedwe sani nsalu usanda kumutuku, chifoti amene ama ku haji ngati zibambo kumutuku samavala china chilichonse, ukamwalira asidwe chani choncho. Chifukwa chani? Kuti zikaonekera kuti anali muzimenezi mpaka adamwalira ali ziti pa zimenezi. Apa ndikufuna ndinena kuti chonyadisa kwambiri chimene munthu ungachite pa dziko lapasi ndi chinthu chabwino kwambiri chimene tsiku lomaliza pakatuluka kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala chikakhale chili pa thupi lako, chikakhale chili mwa iweyo, nkukaonesa pa Mulungu tambuye Mulungu chimene chidachitika pa ine chifukwa cha inu Allah subhanahu wa ta'ala. Zikakazonyadisa bwanji zimenezo ankhale pa dunia pano, pa dunia pompano mene tili ndi tsogoleri wathu makanda atsogoleri athu ma president yeti, iweyo nkuvulala kuti inenda vulala dzanjali poteteza president, umakhala ndi ulemero ukuluba. Ndipo anthu ankhale ena kuyambira president yonde kuti akupasa china chaketi
komanso anthu ena mkulu uja tumuona mwendo umenewo adavula tupoteteza president itu ndi munthu olimba mtima bwanji wokhulupirika ndiye bwanji iweyo ukumane ndi vuto chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala si ulemera waukulu